Ce qu'il faut retenir de ce premier trimestre 2019, c'est la très bonne performance des marchés d'actions et d'obligations, notamment après le dernier trimestre 2018 qui fut très compliqué. On peut d'ailleurs citer les marchés d'actions qui s'offrent des performances aux alentours de 10%. Comme nous pouvons le voir sur ce graphique, ce sont les marchés américains matérialisés par la courbe rouge qui ont enregistré la meilleure performance au premier trimestre. Suivi de près par le marché français et les marchés européens matérialisés par la courbe orange et jaune. Enfin, les marchés émergents représentés par la courbe bleue ont une performance un petit peu inférieure aux autres indices, mais s'offrent tout de même une performance proche des 10%. Alors que l'année dernière, le marché s'était focalisé sur les mauvaises nouvelles, cette année, il semble plus optimiste en prenant en compte les bonnes nouvelles. L'amélioration des relations commerciales entre la Chine et les États-Unis est bien perçue par les marchés. On pourrait d'ailleurs avoir un accord signé entre les deux présidents dès le mois d'avril. On peut aussi citer le repositionnement des banques centrales qui ont décidé de poursuivre leur soutien à l'économie en repoussant leur prochaine hausse de taux. Enfin, la reprise des cours du pétrole qui avait beaucoup baissé l'année dernière est aussi un facteur de soutien des marchés financiers. La plupart des risques présents en 2018 demeurent aujourd'hui. Nous avons des statistiques économiques qui sont en ralentissement, à la fois en Chine, en Europe et aux États-Unis, avec une baisse plus marquée pour l'Europe. Nous avons également un risque que, suite à un accord commercial potentiel entre la Chine et les États-Unis, que le marché se focalise entre les différents commerciaux qui pourraient avoir lieu entre l'Union européenne et les États-Unis. Enfin, le Brexit demeure un risque pour les marchés dans la mesure où aujourd'hui aucun accord n'a été trouvé entre l'Union européenne et le Royaume-Uni. Les éléments à surveiller dans les prochains mois sont bien entendu dès le mois d'avril la rencontre entre le président chinois et le président américain qui pourrait donner lieu à un accord commercial entre les pays. On surveillera également de près les résultats d'entreprise pour le premier trimestre 2019 à la fois en Chine et aux États-Unis, ce qui pourrait nous donner une bonne indication sur la santé des entreprises. Enfin, nous regarderons également l'évolution de la politique monétaire des banques centrales qui seront un indicateur sur leur capacité à soutenir l'économie dans les prochains mois. Durant ce premier trimestre, nous avons décidé de réduire progressivement l'exposition au risque. Concrètement, nous avons augmenté notre proportion de liquidité tout en prenant régulièrement des bénéfices sur les marchés actions, l'idée étant de réinvestir ces liquidités en cas de repli des marchés.